Kartong pini bertar jik tha pini prime time news than bang pini monitoron pi aprang se bertang ton pen chupajor midam de aprang bertang kung pi arjik tha Boka Janalong ke do ABVP arotum Arnab Goswami apraman katisong ke deng Borjan constituency ke palo upper HDP Pathua Klamalong football championship Anglong kiti ke Pathu West Karbi Anglong Hamren constituency ke palo Hamren Magal Congress abitung pen dodi sang se along boot committee ka humre ke pedo Bokajan District Committee aro National People Party aham phangasong asong jatum ame thangasong pen kachio Bokajan Police Station ang kang sangkiri number adar sa ahawa long kedo kuru sir borchanong phar alangi arong pen chewai tanglo Mine and Mineral Puta Katsa Song Pen Perang Kiamai Kangni Bertang kung PRG Ponigala Pit Putat Bertang Ton Pen Sepajor Midam Snang Thaikoni ni Phaisir Kebarni Bokajan District Committee aro NPP aham phangasong asong jatum NPP along pen kachi odon Bokajan District Committee aro NNP mate National People Party aham phangasong asong jatum NNP along pen kachi odon mai puni pen rong hang lapet kongchun bang dip gabil momin atum pen National People Party asong along pen kachi alo mate resignation NPP Assam State along Pipajir pon edlopu perangkia mayalong berta pangdakpon NPP asong pen kangrai asong jatum nona makia ajada political asong along ta kachipa ogdun awelang NPP asong ke claim ke choksia joksi nilitum kachio mate resignation kachipidam lapukali NPP asong Karbi Anglong aro anutin abang puatum penle tammi pusi perangkia tinot hatpachini pon Sangki di pen berta pangdakpon jotno singbe News 24 Karbi Anglong Koila Arlong Sangti Aron Repen Kipur Kipon Katsong Hua Tumaphan Nep Ing Nang Nangji Lapen Ing Sai Nangji Pusi Katsa Akong Chun Bang Pen Perang Kya Mayalong Jaipon Karbi Anglong ang Kangalong Aron Repen Thengpi Arlong Koila Sangti Kipur Katsimin Mepin Theklong Si Karbi Anglong Territorial Social Security Association Thekpen Katsa Aham Phangasong Manjalapen Amethang Asai Hemalong Patumiani Kangsa Por Pai Kitumapor Perang Kya May Inipon Mangso Perang Kya Mayalong Kijaipon Ki Aron Repen Sangti Kipur Along Rika Prekipon Arlong Sitame Along Rika Prekipon Aron Repen Koila Kipur Thengpi Kang Hua Tumapang Aron Atingpen Insai Nangji Kali Pulutente Akang Tui Ang Dengkat Jesong Ponang Kopuputa Perang Kya Mayalong Katsa Kong Chunpang Rang Sinatiron Lapen Maipu Semson Ing Kya Hinpen Ning Jepon News Desk Report News 24 Karbi Anglong Directorate of Geology and Mining Sai Hemlong Sitamin Nilitum Palelo Halaso Sitamin Nilitum Hala Kihai Halaso Good ACS GS Panisar Situ Alang Lipan Sitamin Nilitum Memorandum Alupajur Ramlo Lapen ke Alang Li Sitame ki claim na ingason Penangan Alang Li Sitame claim lo Mo Fit Sitame La Dagilitum Karbi Anglong Ang Kang Bang Kupitong Cheplang ne Hala Hai Alang tum na initiate data piece Sitame La Daga Pini Ilitum authority atum adu tiga ceklempon pulitum heglong lelang Ati ajo dingklui pen labangso Karbi Anglong ang kang arlo aron re pen illegal mining ilitum ang kili sang su heglong lo pachuning pen apor along ni tu memorandum setame pilo ba labangso putha heno illegal activity stop nangji ba ban nangji pusi Guwahati apong dadam lo Minister Pantai Mechitong lo Lapen Karbi Anglong District Administrative Atumaphan Karbi Anglong DC Pansitame Labang Sualo Pili Damlo Lapen SP Pantapilo Lapen PCCF Akehai Pantame Pilo Arnab Goswami Republic TV Editor-in-Chief Aphan Maharashtra Police Atum Kangnang Cheka Putha ABVP Bokajan aro atum Kachisonga Jaime Kedeng Pon
Phaikoni ni Phai Kebarni Bokajan Ahawaralong Arnab Goswami Republic TV Editor-in-Chief Aphan Maharashtra Police Atum Kenep Kangnam Check Aputak ABVP Bokajan Aru Kachisong Ajay Mek Kedeng Pon Bangso Kachisong Pon along Maharashtra CM Uday Thakre Ame Phiki Kai Pon Lapen to Arnab Goswami Aphan Prabjan Pen Lonang Jitusit Chesong Pon News Text Report News 24 Karbi Anglong West Karbi Anglong Hamren Constituency ke Parlo Hamren Mondol Congress Atumpen Chipatir Piponsi Along Boot Committee Kahumri ke Pedo Kiramtang Phaikoni ni Pioneer ke Bani West Karbi Anglong Hamren Constituency ke Parlo Pon Check Artu Harlong Surat Harwe Jerop Lapen Kolonga Long Along Hamren Mondol Congress Committee Klembang Apitung Pendo de Sangsi PCC Kahumri Dam Paung Lupsi Board Committee Kahumri Dam Bang Suamai Long Kolonga PCC Maipu Choicing Teron Pen Mai Choriponsi Board Committee Kahumri Amai Inipon Lapen Bang Suamai Long Aluhiman Pengpen Nagkatitong Dum WKDM Secretary Kula Bikram Sa PHMCC Maipu Polan Sa HMCC Dun Maipu Mohon Tog Pipen Chenglok Tong Dun Congress Along Klem Dun Manpeng Kido Ketekiding Atun Chetong Dun Lapen HMCC Maipu Polan Sa Pen Katinje Ponati Ke Non Pusita Me Bihar Along Ta Congresi Nang Ke Hai Po Angring Hepik An Lola Son Thak Thak Si Karbi Anglong Pusita Me Nang Te Bok Bom Lok Congress Nang Chorilong Daprang Po Lapen Lason Thak Thak Si Congresi Nang Hai Bom Po La Si Ilitum Masapta Ning Kecibiat Hai Ave Manjibang Jilang Anian Stame Congresi Highway Po Lapen Congresi Council Stame Nang Chorilong Vek Popusi HMCC Maipu Polan Sepen Han Pachuni Pon Lapen Tu Penang Anakinang Sot Alam Hai Hui Jutan Pon Si Misen Pen Mai Pachun Pon Sangtidi number other sa ahavar Wopong Rongpar Arong Amekar Kuru Serber Chan Rongpar Alang Li Super Tepen Chio Tanglo Pusin Yilitum News 24 Karbi Anglong Perang Ke Hinpen Pertanang Pale Bokajan Police Station Angkang Sangtidi number other sa ahavar Wopong Rongpar Arong Amekar Kuru Serber Chan Rongpar Alang Li Phaikoni ni Pioneer ke por phai pho porahut arong chiwoi tanglo Karlitang Borchan Rongpar apo men Karlitang Wopong Rongpar Alangli Somar Sipson Rongpar Hurnat Rongpar Lapen Basapi Rongpar Piatumapan Chipamo Tekanglo Karlitang Borchan Rongpar Hempu Mukrang Aron Hongkhari Aron si Rimpon Alangli Inut Bamon Mate Kurusar Asai si Klempon Lagi Hanuman Suri Sanglang Asai Klembom Sanglang Sangli Matne Keso Kione Kisung Kiboy Kopik Doma Alangli Hanuman Suri Angtar Pen Thanpon Et Un Alangli Hanuman Suri Angtar Kelang Thorom Kiplak Kiplek Puta Ave Alangli Arong Kachiwai Kisu Kione Ave Pin Pensi Pirtepen Chiopon Lo Amek Kejang Pen Amek Prang Pridet Pusi Asopo Sipsun Rongpar GB Rongasarahin Pen Pertanang Pidon Sangti di Pen Bertapang Dakpon Jotno Singbe News 24 Karbi Anglong Borjan constituency ke Parlo Upper HDP Pathua Klamalong Upper HDP Youth Club Atumpen Chipatir Piponsi Football Championship Angdung Kiti ke Pathu Kibipon Borjan constituency ke Parlo Upper HDP Pathua Klamalong Upper HDP Youth Club Atum Chipatir Piponsi Football Championship Angdung Kiti ke Pathu Kibipon Angso ke Pathu Pon along Upper HDP Long Ki Ingleng Arong ke Pathua Klamalong Pereni Pai Grade 4 Nipen Football Championship Tangcheng Ponsi Phaikoni ni Phai ke Barni at Angdong Kitia Long Team Chili di Soy Pro FC Pen Hatoka FC Angbongsi Pathu Pon Labang Solong Team Chili di Soy Pro FC Atum Hatoka FC Pan 4-1 goal Thaponsi Chepahai Pon Labang So ke Pathu ke Hai Anonge Sarlong Kitimum Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Ahin Pensi Trophy Lapen Tangka Suri Crepe Hop Pajur Pon Dilai Pen Bertapang Dakpon Irai Rongpi News 24 Karbi Anglong Pini bertalapan sikang toniglo dume thakmi kardom